Welcome back, viewers and subscribers. Wah gwaan, bless up unu self first and foremost. A hold on deh wid di latest updates a JA and mix up, so subscribe if a yuh first time. Yeah, peeps, so today is Vybz Kartel birthday. His 45th birthday, actually. Yuh see mi, and him girl, wifey, shorty boo, yuh done know. Mi nuh know how fi pronounce dat. Dem put on a nice likkle birthday party fi di dawg, but nah tell no lie. Dem go all out. Yuh see mi? Yeah, and di dawg deh a jail, and di least we can do a mek di dawg feel good pon di day, cause mi nah go tell no lie. So far, it look like it's a good birthday, cause nuff likkle top people wish di dawg happy birthday. Yuh see mi, even Nicki Minaj set some ups and wish di dawg happy birthday. So it's a vibe. Wah yuh think? Fully. Fully Gaza. Oh, want yuh mama. Mama want yuh mama. Oh, fully Gaza. Nah stop, nah switch out. Fully Gaza. Nah switch out. Nah switch out. Nah switch out. No time. No time. Yeah, hold on, mama, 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 hold on, mama. Wait until we come on and di show just start. Di show just start. No, no, let mi talk from now. I'm a clean mouth, I'm a good stomach. Let mi talk from now. Big up Vybz Kartel. One king, one don, the GOAT. Yeah. Dat mi seh. Dat mi seh. Yeah. Mi talk from mi mouth clean. Talk. Mi tongue clean, and mi teeth white. Talk. Talk. Yeah. Big up Vybz Kartel. Talk. Weh mi sister deh? Sis, come here, friends. It's also my sister's birthday, so mi haffi big up my little sister, Femice. Yeah, yeah, little sister, little sister. So hold on, let mi big up my little sister. She and Vybz Kartel born pon di same day. Aye. That's up alive. Fully, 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 fully. Oh, yeah, mi, we like that, we like that, we like that. Hold on, it's a big day in Jamaica. Show your ring, my sister. Watch one. Watch one. My sister just get a ring for her birthday. But it's a big day in Jamaica. So, World Boss. Now, take up the show, but big up the World Boss. Want it. All right, say something. Bop, bop, bop. Bop. Gaza, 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 Gaza. Gaza, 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 Gaza. Gaza! Hey, Gaza! Gaza! Oh, fully Gaza! Fully, fully, fully. All right. Burn up. Burn up. Fully Gaza! Fully Gaza! Fully. Fully Gaza! Fully. Fully Gaza! Fully Gaza! All power. Fully. All right, boss. Big up. Lit. Burn up. Yeah. So, yuh haffi understand, more time music a go cut and dem go something deh, and more people just log on and join, yuh understand mi? So we haffi do it. Yuh go, okay? Simple like that. All right then. Frost Poppy, see the song, yeah? Frost, pon a echo so. A speaker yuh have mi pon a small one. What kind of speaker? Then the most speaker mi have a pon, when mi put on, mi nuh have earpiece. No, so some else inna di house have on a watch Chat and Laugh too? No, no, no. Chat and Laugh nuh hot enough fi two something inna mi house at the time. But it look so, but it look so. So yuh a gwaan wid? Come like people know how we chat tonight, yeah, man. 'Cause yuh know seh, know mi stay already, right? So yuh a gwaan wid? Everything alright? Oh, yuh on the New Year, so. Yeah, a Shorty that in the background. Yeah, boss. Shorty, hey, what's up? Yeah, the boss. See? Yeah, the general. Oh. Oh. Yeah. No. Oh. General. Yeah. See? But see, DeMarco seh over here nuh safe. DeMarco? Seh over here nuh safe. Who name seh again? Pussy. Who name seh? Black boy, who name DeMarco? DeMarco, memba seh mi a pray. Memba yuh nuh send mi mi file and mi music video yet, yuh hear? Dat mi a tell some. Mi nah lie, Chat and Laugh have a Well, Chanel, yeah, Chanel, get in touch with Nicky Blacks. Seh Nicky Blacks dem a try reach out wid yuh from couple days now. Dem must want some. Mek Nicky Blacks call Chanel manager. I want to feel like seh, I just feel seh, I just call, I want reach out to artist, huh? Chanel a hot artist, mek dem link out to her manager. That's how di ting go. Dat mi a tell yuh, yuh know. Lava, remember seh mi see her walk up and down. Big hot Lava. Yuh shoulda have people a sell dem merch. Yuh see her walk up and down inna big Times Square inna snow wid two bag, but yo, yeah. Yuh know seh that's why Walk and Talk nuh like yuh. Talk bout somebody else. Walk and Talk nuh like yuh, yuh know dat, right? Talk bout somebody else, 'cause di man name Walk and Talk fi 10 years now. Allow man can, when him can name Drive and Talk or something. Yuh nuh see man nah go nowhere inna life, no likkle upliftment or nothing. Hear weh mi name, Fat and Talk. Dat every time yuh see di man, di man a get bigger and fat. Allow him. Next person. It come like Demarco drop di man, so dem busy wid di youth. Demarco? So Walk and Talk deh round Demarco? Yeah, remember dem have di ting, man. Di ting weh come up on YouTube, it name Talk Your Mind, man. Talk Your Mind. Talk Your Mind. Rubbish, if I go still, brother, Demarco left Jamaica so long, mi don't even remember nothing bout Demarco. I nuh remember bout Fallen Soldier and dem ting deh. Oh, nah lie, shot and laugh, have a buzz. That's di man fly gone and left di whole a wi. Man just left Jamaica. Yo, mi and him used to go school and mi used to call him Puffy. Why dem call him Puffy? I don't know. Yo, you alright though? Yeah, man, I'm good, brother. I have life. Oh. Good, man. Yeah, because you look like you have a toothache. You know, somebody have toothache and just well. No, mi have a, yo, yuh notice mi post something yesterday, mi a tell people dem seh mi have a, yo, mi just born wid a fuck up head, brother. Mi head just big. No, but not about you, man, tell your jaw like you have mumps. You have mumps or something? No, man, I just, no, mi nuh really have no mumps. I just do same ting weh yuh talk bout, di lay down ting. Dat mash up mi image. See mi? Yeah. But yo, yuh just come up on di live, yuh just get, hold on, hold on. Yuh just get boring, Mister Brother. No, hold on, no. Talk some things, Mister Brother. No, Marcus, him fi add it when yuh finish.